mà nunggu kau tay nunggu sering kita tunggu sih. Belai kesang lai man insing ojo rawo cha nang pai kha. Ikon no khona takho go mui lo nang tong kho. Mai bo ma se ya ko ma thuya ko bo sing mai baksa chin logi logi. Cha nang ei tong go. E kaka norok boda thuya ko na thui pai kha. Ang sai mong sim phai ma thuya ko. Ko ya tam khata bu. Tabu ko. Ta char tam phana. Sai ta solis. Ning khatang thuli asa sing se samung khai thuya. Ang kau pan boro bo tong khata or anyo. Khatung khajang gai. Sai ma sang logi tong ne chol khai saka. Aku bo phai pur ka ang uro hor musang ne bu phang nari pheme ni. Ka bo phai kebla kai bo baksa ko sa musang ne tong lai khata. Bo khobor ni kami boro bini. Orno hi ko jaga. Gana no. Bahai wansok tongoro je Maharaja Pradut Kishore Tripura Sarok ni hamkrai ni bagai eba si no sejawi bahai ke gathering khlainya thang tong mane. Kaham no bla. Kaham no bagai phai ja chini bagai nyo. Chini Maharaja ko. ka pa kero. Hakya Maharaja. Ha? Hakya kale. Phai nai thanga. Phai ne cha. Buri ma bini loge buri nai thok se saku phur. Cha khenang da muthung obo. Ta kai ku bo su thong mo dukandar. Dukandar. Oh nang khai bo yok salogi ri jang ta. Ai loge ri tong ta. Nugui man kana gana gini amsani lugurok bu khatung khaja baksaba dalbidal manai khnei awang bangai phalani bagai Tari gong na ko geta. Eba, Aku te ding mani ja kolme dino te ding na. halno ko dalbidal manai khnei rok ti aisuk ni sime ti areng jak Tari ko je. ke ba samung phalnai ke ba tipin rok phalnai Mane oko bos sado tari khanya kokte ko 10 tarik heke tai ko. Kana ke 11 tarik ya diba. Eko rang sai nang euy orang tong heke tai ko. Wa kisa nang ka ong kisa sakha. Ke mai ka sau li yak. Mai ka chai si ma li yak. Mang se kisa mani chaka kara khiro. Ke tinin nang oro khobngai sa murgi tong nai oro. Iko Aya khana le bahai. ai khan hanmam le ka da kaka kisan bagai oro samung khanya rok ke kudul thamai kebla ha Orang baksa tongle mesin tam kan siapa nih lo gai bising tuh tulang boleh tunggu. Khobngai sa murgi la ja boro buna. yang phajing tai khorok kaka bo tongo nogi man khana bini bo haino tau ko jan to phalnok kholop jagia kaka nang boda hopung aijak Anggo hopung ajang no tonggoro. kholop li anin phalnok Probablia ni tonggo kam mesin or to program botong kaba. Ke borong no bo naiklai borong no bo khajung kai kisa bekha khatong thona tikai ambo bodor liya ni tongta. ai sinai Ai sinai ni tonggo. ai tin hanman kata bo khai ba ko jatam kha nang nin gori bo Gori wo to saita solu sukta pana. ana cha ni jong ta. Ai ni khajung ta. nin bu mong ke kaka Ha? nin bu mong ke An bum ka sombu para ke para dosama orono orno. bahai paran bor ke khatung khaja da gana ginin bor Paran baru khajung kai no tongbai bla ta uskle sar parang go borong no awang ro khana aike phalak nei awang no khaleyo bugini ro khaleyo mangso ro songlayo ai no le tongai ta khajung kai 산 산하더라고 파이탄가 maharaja san gara bo phaitan ka tam khai bin logi bure masa tam phalnai nyang ke bukpan ang kha sa ro ko anio tam ro no phalai ka samung rok tongo charok bin dugan no nang pai ga jeng mi khiteng rok man tho bin dugan no phantok rok moso mi khiteng kaham laha kosoi rok tongo samsota rok tongo bo haino khatungjak hopung no thulia samung tangnai roi baksa eba jeng chini khorang ni team jeng bo haino oroni mangpli oroni pandano norokno kathang awi mung phunungnani bagai jeng hopung no khumulungni simi fiber sanglaijak eba tar sanglaijak nokhona dakho moilo belai kajangjak khana koyang probir bo belai kajangjak oro kaka bo haino kajangjak hopung thuya fungai khanggang ke program manjak sinai abo haike khatungai borok nasing laijak
Paran baru betul na nang le, orang betulnya kayak pun mana pun kasih pun no sekai kayak apa no aku ya deh bipot ya tiba, ya kayak nyah kita tong kata itu. Norok nugi tong kana aisuk nogo rozai bisingo eba nog bisingo tong mas besuk kesang tabuk laharo seng ekdom yang serik kayo siari roblop seng sini malkong no truk kasa salok laima tong na siwo kumulum ni simi fiber senglai pai sopai kau jaga utama parabo samananda daklai samananda tiga somniu buprao pai sopai ka sini fiber senglai tabuk belai kesang mani bagi tong malai yang goi mai bo khulai ka yang go dosram somniu phai halnok kaisa kholok jak man kha tarok bok sajak belai kebal kaham horbo man kha jeng sabo man nang kha chini kakal sangna khorona yen hambai marwo chani logi jeng bormon logi bo man kha o aisuk no hani man kha sara saita laijak hingga ba jeng tamni bagi obo haike hopung kini samong ma khlai ka male sarik jora tei phano bo jaga bo program ngai maharaj ni o gathering abo finally yani bagi kumulung ni modestino dang nai eba kumulung ni stadium dang nai dak bangla stadium eba jeng abo haibo kok to man khaba nailai thangmani nokha maharaja ba rajbarin borokno jeng narwai tongkhoi doktor sangwa yo paithak di hisan kha sarik jora o jeng khnaka oro dosram somni wono ingsinai ingga jeng samjani simi jeng samung tangnani jengkha tamni bagai hinga chini khorang dalbidal political party dalbidal organization dalbidal NGOs joto movement no norokno kathang awai mung nongani chaito keba jeng khakai ka oroto non political gathering ba oro hasini joto tipra sorok phaikan gang crowd dong thanai internet dok jamung thangnai apro norokno kathang awai mung phunungnani abo kajaro kebimung thanai awan bagi jeng one shop ka fiber by kumulung amjani simi broadband fiber by tui phayoro thik tubujak nai dosram somni amchayo oroni simi kathang awai mung norong ni nogo chini khorang ni mangpliwo thangai sogai nai YouTube thang sogai nai Facebook thang sogai nai awan bagi no jeng tini hobungo ba haike fungai ke fungono dipor jarau jehitu program ba chini samung tangnani tai sonai kri aban bagi jeng oro phai sok pai ka te bo haike no sai tok nai jeng ye purni simi oro je loaji jak mong dok oro ni kok samung oro ni leri rok no nongani bagi aban bagi no to yoi nai tong ni chini khotang Tuh, darah seneng aja kok sama saya. Kenapa neng orang satu tu phano wah stage kok sai chamani orang pun haike nai tong kha pun bisingo pun singo je khaklupan mai Jung tuh ya saya ya, tunduk. jotono phungkachang khajani takhoktai bukhuksong haseni joto tiprasha chini khrangnai tongnai joto takhoktai bukhuksong norogo jarau nugui tongkhana singo jarau thik phai sok paijak dosram bariam chayo tabuk aisukni sara saita tamui tongo awan bagi jeng tini no honmanka tini ni dipor 12টা সময় অরনো ঠিকও স্টেজ নরক নুগুই মানখানা আনি লগত টঙ্গ তাকু কমল্য টঙ্গ প্রবীর তেইও এং ফাচিং দাজিদেন বটঙ্গ ফুংনি আইসকনি সারা সাইটাও जों টাং ইয়র ফাইসক পাইগান মালে তাবুক বট থলায়াক চিনি টিম চিনি খরাংনি টিম তেই চিনি খরাংनो हेल्प खायनाय ताकुक जों हरनि सिमि जों फाइबार सोंलायमां दिनैनि जे महाराजा रदुत किशोर एबा तिप्रासानि सानमुंनि बागै सिएन सेजावै जियर मास रेली टी गेदारिं नाय अबनो काबारेज रनानि बागै लाइभ टेलिकास्ट खायनानि बागै खुमुलुंनि सिमि फाइबार सोंलायमां ताबुक थिक सामानन्द गामियाव फाइसो पाइका जेनि फाइबार पेवा ताबुक सोंबायाको आइसुकनि जायता तामै टङि टंखा जों सोंबायते होनखांखाय फुंनि 8 तामिमानन yang फजिं नरक नगै मानखाना महाराजा बीर बिक्रम किशोर मानिक बाहादुरनि स्टेचु तै अर स्टेज खायनाय रक बरक हर सामुं याकारै
baksa thunani thangbai kan nogui man khana borokni mic rok borokni sound system rok oro berajak borokni malkhung rok hiko yango probir akho gomoillo nadi tawo gu station samong rok paya kho gori da tong nong ya gori mobile phone phone gori do kisa time akho moillo ওইটা পাইছ খক nino gori da tong তাহুক তো আনার গরি গরি না থাম mobile না না থাম camera na dengan ni ha anya go gori kri legi sa mobile na thang mobile phone sing time phone sina kasang lai mani sing taw bo hor ni mai chaya kho samung khlai te fiber sing lai te hang kai Zaita botris aisuk ni balewa nama singcam jeng oroni je gathering rok oroni rally rok no hasin luku rok no phunuk nani bagai abo joto luku rok ro phaiman ya phaina musum phan baksa tongo sarkari kormosari baksa tongo tomo samung nangjak gobang madal bidal political party ni borok baksa phaimang laban bagai oroni speech rok no oroni gathering mani mangbi rok no norok phungnani bagai jeng tabuk bo hopung ai aijak no hne mana tai आधा घन्टा के न सालखक नाय नुगै मान खना 4:33 AM 11 तारिख बेलायबा नामा सिंसा जों फुनुगनानि साइटक नाय दिनि न हनमान का जतन फुंगसां ठीक 12टा समयनि सिमिनो 12टानि सिगांनि सिमिनो जों चिनि खरां बाय गोरोंजाक फातार हासेनि नटिसनि TNT rogo sing ling ro hanai oroni simi je kathang awai mong nokjak mani tayan yang ulku phasing nokman khana kothar phir stage namjakha maharaja product issue ni mangri ruai sijagro puila jati bulobo jati a mass rally against CA organized by the Indigenous Progressive Regional Alliance IPRA Benio Dos Tampara Bupra date 11 January 2020 belai khatung laijak hasini joto tipra sarok khatung mani hingangke haseu puila bono maharaja produt kishur manika bahadur debormani tidul mungbai heba bini loaji mungbai obo haike hasini tipra sarok no thanjak lainani kaisa sakthar mungsung nugui mankha heba mangbli bobo hayengno haseni dalbidal regional parties ni dalbidal thingkreng bodol ni adong nugusuk tei phaisok pai no maharaja produt kishur debormani ringma bai abo chini mangblio norok nugui mannai tei obo haike no jeng nungnani chaitok nai oroni rally oroni gathering oroni speech oroni kognarang marok norok jaiwi nai tongdi chini khora